الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن موضوعنا في هذا اللقاء هو تنوع العبادات والطاعات في رمضان. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah beliau hafizahullah membuka kajiannya dengan membaca dan menyebutkan sebagian dari khutbatul hajah, maka beliau mengatakan tema di pertemuan kita di kali ini membahas kaitannya dengan ibadah dan amalan ketaatan di bulan Ramadan. وهو موضوع طويل وواسع. Dan ini adalah pembahasan yang panjang dan luas. سنقتصر على بعض جوانبه لضيق الوقت. Dan kita akan meringkas dalam beberapa sisi karena sempitnya waktu. أيها الإخوة الكرام، maka saudara-saudaraku yang mulia, إن الله خلق الخلق لطاعته وعبادته وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluknya, menciptakan manusia untuk beribadah dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sebutkan, tidaklah aku menciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku. ومن رحمة الله بعباده أن فتح لهم أبوابا متنوعة من الطاعات. Dan termasuk dari rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya, yaitu tatkala Allah Subhanahu wa taala membuka pintu-pintu ketaatan yang bermacam-macam untuk hamba-hambanya. فمن عسرت عليه طاعة سهلت عليه طاعات. Maka barang siapa yang merasa berat untuk melakukan sebagian amalan ketaatan, maka di sana ada amalan-amalan ketaatan yang lain yang mudah baginya untuk mengerjakannya. فينوع العبد بين أنواع الطاعات والفضائل والخيرات. Sehingga seorang hamba bisa melakukan bermacam-macam dari amalan ketaatan dan amalan kebaikan. والتنويع والاختيار في باب الفضائل والمستحبات، أما الواجبات فلا عذر لأحد في تركها إلا لسبب شرعي. Maka mentanwi' atau meragamkan dari amalan ibadah dan amalan kebaikan ini babnya dalam perkara-perkara yang sifatnya mustahab, yang sifatnya sunnah. Adapun kaitannya dengan perkara-perkara yang wajib, maka tidak ada udzur bagi seorang hamba melainkan harus melakukannya, kecuali di sana ada sebab-sebab yang membolehkan untuk meninggalkannya. تنويع العبد للطاعات والعبادات في شهر رمضان وغيره سبب لدخول الجنات. Meragamkan amalan ibadah oleh seorang hamba di bulan Ramadan ini merupakan sebab dimasukkan seseorang ke dalam surga. وسبب لنيل رضا الله سبحانه وتعالى. Dan merupakan sebab untuk meraih keridhaan Allah Subhanahu wa taala. وسبب لتشريف الله للعبد ورفع درجته. Dan merupakan sebab Allah Subhanahu wa taala memuliakan seorang hamba dan mengangkat kedudukannya. سبب للرفعة يوم القيامة. Sebab untuk dia mendapatkan kedudukan tinggi di hari kiamat. يوم الأهوال والخوف الشديد. Pada hari yang sangat dahsyat, pada hari yang sangat menakutkan. وسبب للرفعة في جنات النعيم. Dan merupakan sebab untuk dia dinaikkan kedudukannya di surga yang nikmatnya kekal abadi. والموفق عموما هو من سعى واجتهد وحرص على التنويع في العبادات ولم يقتصر على نوع أو أنواع معينة. Maka seorang yang mendapatkan taufik secara umum adalah seseorang yang bersungguh-sungguh, seorang yang bersemangat, dan seorang yang tekun untuk melakukan beragam
dari ibadah, dan dia tidak hanya mencukupkan diri dengan satu ibadah saja atau mencukupkan diri pada suatu ibadah tertentu. فالتنويع بين أنواع العبادات أمر مطلوب شرعا. Maka meragamkan ibadah ini adalah sesuatu yang dituntut secara syar'i. حال الاستطاعة. Sesuai dengan kemampuan. وعدم وجود مصلحة عدم وجود مفسدة. Dan tidak ada mafsadah padanya. أو أن لا يؤدي الانشغال بالتنويع في العبادات إلى الإخلال بواجب أو أمر آكد. Dan ketika seorang meragamkan ibadah tersebut tidak menjadikan dia menelantarkan sebagian atau sesuatu yang sifatnya lebih wajib atau lebih ditekankan untuk diamalkan. تنويع العبد للعبادات والطاعات في رمضان وغيره سبب لتنويع لذات النعيم. Meragamkan ibadah oleh seorang hamba di bulan Ramadan ini dan bulan-bulan selainnya merupakan sebab dia juga akan mendapatkan beragam kenikmatan. فمن كانت أعماله الصالحة كثيرة ومتنوعة كانت لذته وسعادته متنوعة. Maka barang siapa yang amalan salehnya itu banyak dan bermacam-macam, maka demikian pula dia akan mendapatkan kelezatan, kenikmatan, kebahagiaan yang banyak pula. فليست لذة الذي ينوع من الطاعات كلذة الذي يقتصر على نوع أو أنواع معينة. Maka tidaklah rasa kenikmatan yang didapatkan seseorang yang meragamkan jenis ibadah yang dia lakukan seperti kenikmatan yang dirasakan oleh seseorang yang dia hanya melakukan satu ibadah saja atau sebagian saja tanpa melakukan sebagian yang lain. فكلما نوع العبد من أنواع العبادات والطاعات كلما رزقه الله أو جعل الله ذلك سببا لتنويع لذاته وسعادته في الدنيا والآخرة. Maka kapan saja seorang hamba dia meragamkan jenis ibadah yang dia amalkan, maka demikian pula dia akan mendapatkan kenikmatan dan kelezatan yang beragam yang Allah Subhanahu wa taala siapkan untuknya baik di kehidupan dunia maupun di kehidupan akhirat. وقد جعل الله لكل عبادة لذة ليست للعبادة الأخرى كما نص على ذلك ابن القيم. Dan sungguh Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan pada setiap ibadah itu ada rasa ladzah, rasa kenikmatan yang tidak ada pada jenis ibadah yang lainnya. Sebagaimana yang disebutkan oleh Ibnul Qayyim. يقول ابن الجوزي رحمه الله. Berkata Ibnul Jauzi rahimahullah. فلله أقوام. Maka sungguh mengagumkan suatu kaum itu. ما رضوا بالفضائل إلا بتحصيل جميعها. Mereka tidak ridha dengan keutamaan-keutamaan tersebut melainkan berusaha untuk mendapatkannya seluruhnya. فهم يبالغون في كل علم. Maka mereka adalah orang-orang yang bersungguh-sungguh di dalam setiap ilmu. ويجتهدون في كل عمل. Dan mereka adalah orang yang bersemangat di dalam setiap amalan. ويثابرون على كل فضيلة. Dan mereka tekun di dalam setiap amalan yang mulia. فإذا ضعفت أبدانهم عن بعض ذلك قامت النيات نائبة. Maka apabila badan-badan mereka itu merasa lemah dari sebagian ibadah itu, maka niat-niat yang ada pada diri mereka itu akan menggantikannya. الموفق أيها الكرام. Maka orang yang mendapatkan taufik, wahai saudaraku yang mulia, لا يرى بابا من أبواب الخير يستطيعه إلا وسابق إليه. Tidaklah dia melihat sebuah pintu dari pintu-pintu kebaikan, melainkan dia akan bersegera untuk melakukannya. وحرص على المشاركة فيه. Dan dia akan bersemangat untuk bisa ikut serta di dalam mengamalkannya. وقد يوفق للعمل وقد يوفقه الله للعمل بعد حرصه.
Dan terkadang Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepadanya untuk beramal setelah dia memiliki semangat. وقد لا يتيسر له العمل الذي حرص عليه. Dan terkadang dia tidak dimudahkan untuk melakukan amalan yang dia semangat padanya. فتأتي النية الصالحة فترتفع بها درجاته عند الله. Maka disinilah faedah seseorang yang memiliki niat tadi, yang dengannya akan diangkat kedudukannya di sisi Allah. قال الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى قاعدة عظيمة نود أن نحفظها. Maka berkata Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu taala dengan sebuah kaidah yang aku ingin untuk kita bisa menghafalkannya. وأن نعود أنفسنا عليها. وأن نعود أنفسنا عليها. Dan agar kita membiasakan diri kita untuk melakukannya. يقول الإمام أحمد لابنه. Berkata Imam Ahmad kepada putranya, يا بني. Wahai putraku, انوي الخير. Niatkanlah untuk melakukan kebaikan. فإن الإنسان لا يزال بخير ما نوى الخير. Karena seorang insan senantiasa dia berada dalam kebaikan selama dia meniatkan kebaikan. من أشهر الأمثلة في باب تنوع العبادات والطاعات. Termasuk contoh yang paling masyhur di dalam bab meragamkan amalan dan ibadah. ما جاء في حديث أبي هريرة رضي الله عنه. Apa yang datang di dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Beliau berkata bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man asbaha minkum al-yawma sha'ima?" Siapa di antara kalian yang pagi ini dalam keadaan puasa? Qala Abu Bakr ana. Maka Abu Bakar beliau mengatakan saya. Qala faman tabi'a minkum al-yawma janazatan. Kemudian Rasulullah berkata lagi, siapa di antara kalian yang hari ini mengikuti jenazah? Qala Abu Bakr ana. Maka Abu Bakar berkata lagi, saya. Qala faman at'ama al-yawma minkum miskinan. Kemudian Rasulullah berkata lagi, siapa di antara kalian yang hari ini memberi makan seorang miskin? Qala Abu Bakr ana. Maka Abu Bakar mengatakan, saya. Qala faman 'ada minkum al-yawma maridan. Kemudian Rasulullah bertanya lagi, siapakah di antara kalian yang hari ini menjenguk orang yang sakit? Qala Abu Bakr ana. Maka Abu Bakar mengatakan, saya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian bersabda, majtama'na fi imri'in. Tidaklah amalan-amalan tersebut terkumpul pada seseorang illa dakhala al-jannah, melainkan akan masuk surga. Al-hadits fi as-sahihain. Dan hadis ini di dalam sahihain. Ayyuhal ikhwatul kiram. Maka saudara-saudaraku yang mulia, innal jannata manazilu wa darajat. Sesungguhnya surga itu bertingkat-tingkat. Walaha abwabun muta'addidah. Dan memiliki pintu yang bermacam-macam. Bihasabil a'malil mutanawwi'ah. Sesuai dengan amalan-amalan yang beragam pula. Waqad jaa'a fi hadits Abi Hurairah aidan. Dan telah datang di dalam hadis Abu Hurairah juga. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Man anfaqa zawjayn fi sabilillah." Barang siapa yang berinfak dengan dua hal atau sesuatu yang sepasang di jalan Allah, nudiya min abwabil jannati ya 'abdallah hadza khair. Maka dia akan dipanggil dari pintu-pintu surga, wahai hamba Allah, ini adalah kebaikan. In kana min al-ibil zawjayn ay ba'irain. Apabila jenisnya misalnya unta, maka sepasang unta atau dua ekor unta. In kana min al-baqar baqaratain. Kalau dia berinfak dari jenis sapi, maka dua ekor sapi. Wa kadzalika fi jami'i a'malil birr yunfiqu min kulli shay'in wa min kulli sinfin shay'ain. Dan seterusnya dari setiap jenis-jenis kebaikan dia berinfak pada setiap jenis tersebut, yaitu sepasang atau dua.
قال فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maka barang siapa yang dia termasuk dari ahlus shalah, maka dia akan dipanggil dari pintu salat. ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد. Dan barang siapa yang termasuk ahli jihad, maka dia akan dipanggil dari pintu jihad. ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان. Dan barang siapa termasuk dari ahli berpuasa, maka dia akan dipanggil dari pintu Ar-Rayyan. ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة. Dan barang siapa yang termasuk dari ahli sedekah, maka dia akan dipanggil dari pintu sedekah. ثم بين النبي صلى الله عليه وسلم أنه لا مانع أن يدعى العبد من جميع الأبواب. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahwasanya tidaklah sesuatu yang tercegah atau mustahil bahwasanya seseorang akan dipanggil dari seluruh pintu-pintu tadi. فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة. Sehingga seorang yang termasuk ahli salat, dia akan dipanggil dari pintu salat. أي من المكثرين من صلاة التطوع. Yaitu maknanya ahli salat adalah orang-orang yang banyak melakukan salat-salat tatawwu', salat sunnah. وكذلك غيرها من أعمال البر المذكورة في الحديث. Dan demikian pula selainnya dari amalan-amalan kebaikan yang disebutkan di dalam hadis ini. لأن الواجبات لا بد منها لجميع المسلمين. Karena perkara yang wajib itu adalah sesuatu yang harus dilakukan oleh seluruh kaum muslimin. ومن ترك شيئا من الواجبات, maka siapa yang meninggalkan sesuatu dari amalan wajib, إنما يخاف عليه أن ينادى من أبواب جهنم لا من أبواب الجنة. maka dikhawatirkan dia akan dipanggil dari pintu-pintu neraka dan tidak dipanggil dari pintu-pintu surga. فالتفاضل في كثير من الدرجات يكون بالتطوعات. Maka perbedaan tingkatan dan perbedaan keutamaan itu sesuai dengan perbedaan amalan tatawwu' atau amalan sunnah yang dilakukan. أيها الإخوة الكرام, maka saudara-saudaraku yang mulia, أيها الآباء الأفاضل, wahai bapak-bapak yang mulia, نصيحتي لنفسي أولا, maka nasihat untukku yang pertama, ولكل من قصر في الأيام الماضية من رمضان. dan bagi orang-orang yang bermalas-malasan di hari-hari yang telah berlalu di bulan Ramadan ini. كل من تساهل وفرط في أيامه ولياليه السابقة. Setiap orang yang mereka bermalas-malasan, bermudah-mudahan di hari-hari dan malam-malam yang telah berlalu. كل من قصر في أعمال البر وتلاوة القرآن وذكر الله والصلاة والتبكير إلى المساجد. Setiap orang yang mereka bermalas-malasan dari membaca Al-Quran, dari mendatangi masjid-masjid. كل من قصر في صلة الأرحام. Setiap orang yang bermalas-malasan dalam menyambung tali silaturahim, وإطعام الطعام, memberi makanan, والصدقة على الفقراء والمساكين والأيتام والأرامل. Dan orang-orang yang bermalas-malasan untuk bersedekah kepada para orang-orang miskin, orang-orang fakir. Demikian pula kepada anak-anak yatim dan para janda. وإعانة المحتاجين. Dan menolong mereka orang-orang yang membutuhkan. نصيحتي لكل من لا زال مقيما مصرا على بعض المعاصي والذنوب في هذا الشهر الكريم. Demikian pula nasihatku bagi mereka orang-orang yang terus melakukan amalan kemaksiatan dan dosa di bulan ini. نصيحتي لكل أخ وأخت. Nasihatku untuk setiap saudara-saudaraku laki-laki dan perempuan. لا يزال في قلوبهم شيء على إخوانهم وجيرانهم وأصدقائهم. Yang mana orang-orang yang di dalam hatinya masih ada kebencian, kedengkian, penyakit terhadap saudaranya, terhadap tetangganya. إلى كل من تقاطع مع من يعز عليه. Dan orang yang memutus hubungan kepada siapa yang dia muliakan. إلى جميع هؤلاء. Maka untuk mereka semua ini. من الآن. Dan maka dari sekarang. يجب أن نصفي صدورنا. Maka wajib untuk kita membersihkan dada-dada kita. وأن نطهر قلوبنا. Dan mensucikan hati-hati kita. وأن نصلح ما أفسدنا.
dan memperbaiki apa yang telah kita rusak, وأن نصل ما قطعنا dan menyambung hubungan dari apa yang telah kita putus, وأن نستدرك ما فاتنا dan untuk menjangkau, menggapai apa yang kita terlewat darinya. ما فات دعه Apa yang telah berlalu biarkan, tinggalkan. من هذه اللحظة Dari waktu-waktu ini ننوي الخير niatkanlah untuk berbuat baik, ونصلح السير dan niatkanlah untuk memperbaiki perjalanan, ونستغل ما تبقى من أيام وليال dan hendaknya kita menyibukkan diri kita dari apa yang masih tersisa dari hari-hari dan malam-malam. ففيها خير وبركة كثيرة Maka padanya ada kebaikan dan keberkahan yang banyak. لمن نوى الجد والاجتهاد Bagi orang yang meniatkan untuk bersungguh-sungguh dan bersemangat. وأما من فرط ولم يبالي Adapun seorang yang bermalas-malasan dan tidak peduli, فستمر الأسابيع الباقية كما مر الأسبوع السابق maka dia akan melewati pekan-pekan yang akan datang sebagaimana dia melewati pekan yang telah berlalu. اجعل هذا اليوم وكأنه أول يوم من رمضان. Jadikanlah hari ini seakan-akan adalah hari yang pertama di bulan Ramadan. وخذ الأمر بجد وعزم. Dan jadikanlah engkau mengambil tekad dan bersemangat. انظر كم قرأت من القرآن. Lihatlah berapa yang kau baca dari Al-Quran. واستعن بالله وابدأ من اليوم. Maka mintalah pertolongan kepada Allah, mulailah dari hari ini. لو جعلت ساعة في الليل وساعة في النهار لختمت القرآن ختمات كثيرة. Andaikan engkau menjadikan waktu sesaat di malam hari atau sesaat di siang hari, satu waktu yang dengannya engkau membaca Al-Quran. مهما قلنا عن أنفسنا أننا مشغولون مهما زعمنا أن عندنا أشغالا وأعمالا. Walaupun kita terus merasa bahwasanya diri kita itu memiliki kesibukan, إلا أنها توجد أوقات وأوقات وليس وقت. hanya saja pasti akan didapati di sana waktu-waktu yang longgar, bukan hanya satu waktu saja, tapi waktu-waktu نستطيع أن نقرأ فيها yang kita mampu untuk kita membaca Al-Quran padanya. ونستطيع أن نرسل الرسائل الصوتية والكتابية إلى أهلنا وأرحامنا من باب صلة الأرحام. Dan kita mampu untuk merekam suara atau menulis pesan yang kita kirim kepada kerabat-kerabat kita yang mana kita niatkan untuk menyambung tali silaturahim. ونستطيع أن نعين أهلنا فيما يتيسر. Dan kita mampu untuk membantu keluarga kita dalam apa yang kita mampu untuk melakukannya. والقاعدة النبوية احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. Maka peganglah kaidah nabawi, kaidah dari Nabi SAW. Ihris ala ma yanfa'uk, bersemangatlah engkau atas apa yang bermanfaat untukmu. الأعمال Dan mintalah pertolongan kepada Allah dan jangan engkau merasa lemah. الأعمال والطاعات متنوعة. Amalan-amalan dan ketaatan-ketaatan itu bermacam-macam. فبعضها عبادات باللسان. Sebagiannya bentuknya adalah ibadah dengan lisan. وعبادات اللسان متنوعة. Dan ibadah dengan lisan pun beragam. قراءة القرآن. Seperti membaca Al-Quran. ذكر الله. Berzikir kepada Allah. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Amar ma'ruf nahi munkar. إرشاد الضال في الطريق. Memberikan bimbingan atau teguran seorang santri atau talib ketika di jalan. جبر الخواطر وإدخال السرور على المسلم. Memperbaiki ataupun menghibur seorang yang sedang sakit hati atau seorang sedih dan memasukkan kegembiraan kepada saudaranya. والكلمة الطيبة صدقة. Dan mengucapkan ucapan yang baik, kalimah thayyibah, itu juga bernilai sedekah. وأعمال القلب وعبادات القلب كثيرة جدا. Demikian pula amalan yang jenisnya adalah amalan hati, ini juga beragam. وعبادات الجوارح والأعضاء كثيرة جدا. Demikian pula amalan yang sifatnya amalan anggota badan, ini juga jenisnya banyak. وبعضها في الليل. Sebagiannya dikerjakan di malam hari. كالصلاة والقيام وقراءة القرآن والاستغفار. Seperti salat, qiyam, membaca Al-Quran dan beristighfar. وبعضها في النهار. Sebagian dikerjakan di siang hari. كهذه العبادات وغيرها.
seperti ibadah-ibadah ini dan selainnya. ومما ينبغي التنبيه عليه Dan termasuk perkara yang hendaknya kita perhatikan padanya, أن القرآن في رمضان مطلوب في الليل والنهار. bahwasanya Al-Quran di bulan Ramadan ini dituntut untuk dibaca oleh seorang muslim di siang hari ataupun di malam hari. وقراءة القرآن في ليالي رمضان له أجر عظيم. Dan membaca Al-Quran di malam-malam bulan Ramadan memiliki pahala yang besar. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يدارسه جبريل القرآن في كل ليلة من رمضان. Dan adalah Nabi SAW biasa bertadarus dengan Jibril, memperdengarkan Al-Quran di setiap malamnya di bulan Ramadan. لأن بعض الناس Karena sebagian manusia يظن أن قراءة القرآن في نهار رمضان فقط. bahwasanya yang namanya membaca Al-Quran itu hanya di siang hari saja. وقد يهمل الليالي أو يقلل القراءة فيها. Sehingga mereka meninggalkan membaca Al-Quran di malam hari atau mereka sedikit untuk melakukannya. وهذا الشهر أيام معدودات. Dan bulan ini hari-harinya itu terbatas. ينبغي أن نستغل كل لحظة منه فيما يعود علينا بالنفع. Sehingga hendaknya kita memanfaatkan setiap waktunya dengan sesuatu yang memberikan manfaat kepada kita. كذلك العبادات قد تكون بالمال. Demikian pula ada dari jenis ibadah yang dengan harta, بإطعام الطعام seperti memberikan makanan, وإفطار الصائم memberi makanan berbuka bagi yang berpuasa, والصدقة بالمال والنقد على الفقراء والمساكين والمحتاجين. dan bersedekah dengan harta kepada mereka orang-orang fakir, orang miskin dan orang-orang yang membutuhkan, وكسوة من يحتاج إلى الكساء. dan memberi pakaian kepada mereka orang-orang yang membutuhkan pakaian, وغير ذلك من أبواب البر والإحسان. dan selain itu dari hal-hal yang merupakan perkara kebaikan dan kebajikan. إن من أهم القضايا أيها الإخوة في باب التنوع. Dan termasuk perkara yang penting untuk diperhatikan dari dalam bab meragamkan ibadah. أن نعلم أن التنويع في العبادات يحتاج إلى فقه وعلم. Bahwasanya meragamkan amalan ibadah ini butuh kepada pemahaman dan ilmu. ومن الضوابط والقواعد في ذلك. Dan termasuk dhawabit, batasan dan kaidah dalam hal ini. أن يقدم العبد مرضاة الله أن يقدم العبد مرضاة الله في كل وقت بالعمل الفاضل في ذلك الوقت ووظيفته. Bahwasanya hendaknya seseorang itu mendahulukan amalan yang diridhai Allah di waktu itu dibandingkan amalan yang lainnya. فأفضل العبادات في وقت صلاة التراويح هي التراويح ولو أدى ذلك إلى ترك قراءة القرآن والأذكار المستحبة. Maka ibadah yang paling afdal di waktu salat tarawih adalah salat tarawih itu sendiri. Walaupun ketika seorang mengerjakan salat tarawih mungkin akan terlewatkan darinya ibadah yang lainnya seperti membaca Al-Quran ataupun berzikir. فلو وجدنا شخصا يحب قراءة القرآن كثيرا. Karena kita terkadang mendapati semangat untuk membaca Al-Quran. وبعد أن صلى الناس سنة العشاء. Dan setelah manusia mereka mengerjakan salat sunnah isya, قام الإمام إلى التراويح. maka imam bersegera untuk bangkit mengerjakan salat tarawih. فأخذ هذا الرجل مصحفه ليقرأ القرآن. Maka orang ini dia mengambil mushafnya untuk membaca Al-Quran. نقول Maka kita katakan kepada dia ما قاله العلماء. sebagaimana yang dikatakan oleh para ulama, إن الأفضل الآن bahwasanya yang afdal di waktu ini تقديم التراويح yaitu mendahulukan salat tarawih مع المسلمين. bersama dengan kaum muslimin. فصلاة التراويح أفضل ولو أدت إلى ترك قراءة القرآن. Maka salat tarawih dalam waktu ini lebih afdal, adalah amalan yang afdal walaupun mengakibatkan dia meninggalkan membaca Al-Quran. فأفضل عبادة في ذلك الوقت Maka ibadah yang paling afdal di waktu itu هي التراويح. yaitu salat tarawih. نعم قد يكون لبعض الناس حالة خاصة هذا أمر آخر. Maka terkadang bagi sebagian manusia memiliki keadaan-keadaan tertentu, maka ini pembahasannya lain.
الأفضل في وقت حضور الضيف إلى منزلك أن تكون منشغلا بإكرامه والكلام معه ولو أدى ذلك إلى ترك بعض المستحبات والأذكار وقراءة القرآن. Yang afdal di waktu datangnya tamu adalah seorang menyibukkan dirinya untuk menyambutnya, untuk menjamu dan memuliakan tamu tersebut. Walaupun terkadang ketika dia memuliakan tamu dan menjamunya akan mengakibatkan dia terlewatkan dari berbagai amalan mustahabbat seperti membaca Al-Quran, berzikir dan semisalnya. وكذلك النساء قد تكون هناك أخت تنشغل بعد العصر بصناعة الطعام لإطعام الفقراء والمساكين وإرساله للجيران. Dan demikian pula mungkin di sana ada seorang ukhti, seorang wanita yang dia setelah ba'dal asar, setelah asar dia sibuk di dapur untuk memasak, yang dengannya nanti dia akan kirim makanan tersebut kepada para fuqara, orang-orang fakir dan miskin. Demikian pula dia kirim kepada tetangganya. وتجد لذة لهذه العبادة. Maka dia mendapatkan rasa kenikmatan ketika melakukan ibadah ini. وأخرى لا تفعل ذلك وتنشغل بالذكر والقرآن. Dan mungkin di sana ada wanita yang lain, dia lebih memilih untuk menyibukkan dirinya dengan berzikir dan membaca Al-Quran. هذه في خير وهذه في خير. Maka yang ini dia di atas kebaikan dan yang itu juga di atas kebaikan. كذلك الأفضل عند الله أداء حق الزوج والأهل. Demikian pula yang afdal di sisi Allah, yaitu seseorang menunaikan hak-hak istri dan keluarga. أداء حق الزوج والأهل الواجب الذي لا يمكن تأخيره. Yaitu menunaikan hak suami yang wajib yang tidak mungkin untuk diakhirkan. ولو أدى ذلك إلى ترك بعض المستحبات. Walaupun hal itu bisa mengantarkan darinya untuk terlewatkan dari sebagian amalan yang mustahab. مثال ذلك. Contohnya, رجل يحب أن يجلس بعد صلاة الفجر إلى الشروق يقرأ القرآن ويذكر الله ويصلي ركعتين ثم ينصرف. Seseorang misalnya, seorang lelaki, dia ingin untuk setelah salat fajar, salat subuh, dia duduk membaca Al-Quran, dia berzikir hingga nanti datang waktu syuruk, yang mana kemudian dia salat dan kemudian dia bangkit dan mengerjakan salat 2 rakaat. هذه عبادات متنوعة عظيمة. Maka ini adalah ibadah yang beragam, yang sangat agung. لكن إذا كانت زوجته أو أبناؤه وبناته لا يزالون نائمين لم يستيقظوا لصلاة الفجر فإن الواجب الرجوع لإيقاظهم. Akan tetapi apabila di sana misalnya istrinya atau anak-anaknya masih tetap misalnya mereka dalam keadaan tidur, belum terbangun setelah azan fajar, maka yang wajib baginya dan yang lebih afdal baginya adalah dia pulang ke rumahnya dan membangunkan mereka. فقد يترك الإنسان بعض المستحبات لأمور آكد وأعظم. Maka terkadang seseorang itu meninggalkan amalan-amalan yang mustahab dikarenakan amalan yang jauh lebih wajib dan lebih ditekankan. هذا الرجل لو جلس في المسجد وهو يعلم أن أهله وأولاده لن يستيقظوا لصلاة الفجر قد يكون آثما بجلوسه إلى الشروق. Maka orang tersebut yang dia duduk setelah salat fajar, dia membaca Al-Quran dan semisalnya hingga waktu syuruk, dalam keadaan dia mengetahui bahwasanya keluarganya itu masih tidur dan belum bangun, bisa jadi ketika dia memilih itu tadi dia terjatuh dalam perbuatan dosa. كذلك الأفضل وقت الأذان ترك قراءة القرآن والانشغال بالإتيان بالأذان. Dan demikian pula sebagai contoh ketika waktu azan, maka yang afdal adalah seseorang meninggalkan dari membaca Al-Qur'annya dan dia lebih memilih untuk atau dia mendahulukan dari menjawab azan. ينشغل بإجابة المؤذن ويترك قراءة القرآن في هذه الحال. Maka dalam keadaan ini dia menyibukkan dirinya untuk menjawab dari muadzin dan meninggalkan membaca Al-Qur'an. أما حالنا والله المستعان. Adapun keadaan kita Allahul musta'an, نكون مشغولين بأشياء فإذا جاء المؤذن ويؤذن قمنا نتكلم مع بعضنا. Kita terkadang tersibukkan dengan sesuatu dan ketika datang azan malah kita jadikan waktu untuk ngobrol dengan orang lain.
الأفضل في وقت الحاجة والضرورة للمحتاج والمسكين الذي يحتاج إلى الإعانة والمساعدة تقديم مساعدته وإعانته على كثير من المستحبات والفضائل. Yang afdal di waktu di mana di sana ada orang-orang yang dalam keadaan terdesak, membutuhkan bantuan, membutuhkan pertolongan, maka yang lebih afdal adalah seorang mendahulukannya dengan memberikan bantuan, memberikan pertolongan kepada mereka. قد تترك المصحف من يدك. Maka terkadang engkau meninggalkan mushaf yang ada di tanganmu, وتخرج لمساعدته وإعانته. Dan engkau keluar untuk menolong dan membantu saudaramu. فيرزقك الله عونه وتوفيقه ومعيته وحفظه. Maka dengannya bisa jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki kepadamu sehingga engkau bisa menghafal dan membaca Al-Qur'an itu tadi. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Allah Subhanahu wa taala senantiasa menolong hambanya selama hamba tersebut menolong saudaranya. الأفضل في العشر الأواخر عبادات مخصوصة هي التي تقدم ما لم يؤدي ذلك إلى مفسدة أو ترك الأهل والأولاد والإخلال بحق من الحقوق. Yang afdal di 10 malam yang terakhir atau 10 hari yang terakhir di bulan Ramadan, seseorang menyibukkan diri dengan berbagai macam ibadah yang disyariatkan di waktu-waktu itu selama dia tidak menelantarkan sesuatu yang wajib atau selama tidak menimbulkan mafsadah yang lebih besar. ذكر بعض هذه الأمثلة ابن القيم رحمه الله. Di permisalan-permisalan ini disebutkan sebagiannya oleh Ibnu Qayyim rahimahullah. ثم قال في آخر كلامه. Kemudian beliau mengatakan di akhir dari ucapannya, فالأفضل في كل وقت. Maka yang afdal di dalam setiap waktu. فالأفضل في كل وقت وحال. Yang afdal di setiap waktu dan keadaan. إيثار أي تقديم. Yaitu seorang mendahulukan. إيثار مرضاة الله في ذلك الوقت والحال. Seorang mendahulukan keridhaan Allah di waktu dan keadaan itu. والاشتغال بواجب ذلك الوقت ووظيفته ومقتضاه. Dan seorang menyibukkan diri dengan hal yang wajib di waktu tersebut dan tugas-tugasnya dan yang menjadi konsekuensi darinya. وهؤلاء هم أهل التعبد المطلق. Maka mereka inilah orang-orang yang ahlu ta'abbud, ahli ibadah yang mutlak. يدورون ويتابعون مرضاة الله عز وجل. Maka mereka adalah orang-orang yang lebih mendahulukan keridhaan Allah Azza wa Jalla. مستعد أن يخرج من المسجد الآن ويترك الدرس لأنه سيخرج إلى عبادة أعظم. Seorang mampu untuk keluar dari masjid sekarang ini meninggalkan pelajaran karena dia melihat di sana ada amalan yang jauh lebih a'zam. مستعد أن يغلق مصحفه ويجيب سائلا إن كان من أهل العلم. Dan dia mampu untuk meninggalkan dari membaca Al-Quran, menutup mushafnya untuk menjawab pertanyaan yang masuk apabila dia adalah seorang ahlul ilm. أو يعين محتاجا. Atau dia menolong seorang yang sedang dalam keadaan membutuhkan. أو يساعد زوجة. Atau dia menolong istrinya. أو يعلم جاهلا. Atau mengajarkan ilmu kepada seorang yang jahil. لا يغضب لترك طاعة إذا كانت الطاعة الأخرى أعظم عند الله وأشد. لا يغضب إذا ترك طاعة لأنه ينتقل إلى طاعة أعظم فهو يتعامل مع الله. Maka dia tidak akan marah ketika dia meninggalkan satu amalan ketaatan karena ingin mengamalkan amalan yang lebih a'zam, lebih besar pahalanya, lebih besar keutamaannya untuk menggapai keridhaan Allah. بخلاف أهل التعبد المقيد. Berbeda halnya dengan ahli ibadah namun sifatnya ibadah tertentu. إذا مسك المصحف لا يريد أن يتركه ولو كان الشيء الآخر أعظم فضلا. Misalnya seorang dia memegang mushaf, dia menyibukkan diri memegang mushaf, tidak meninggalkannya walaupun dia tahu di sana ada amalan-amalan yang lebih besar pahalanya. القضية والمسألة كلها كيف يرضى الله عنا. Maka perkaranya ini adalah bagaimana seorang menggapai keridhaan Allah. رب عمل تظنه حقيرا سهلا ولكنه عند الله عظيم. Terkadang ada suatu amalan yang di dalam pandanganmu itu adalah amalan yang mudah, amalan yang sepele, amalan yang ringan.
namun di sisi Allah itu adalah amalan yang agung. يكون عظيما عند الله ويغفر لك به ويرفع درجتك لأسباب عديدة. Amalan yang di sisi Allah itu adalah sesuatu yang agung yang bisa jadi dengannya engkau akan diangkat derajatmu dan akan diampuni dosa-dosamu. ومن أعظم الأسباب, dan termasuk sebab yang terbesar akan hal ini, أن يكون في قلبك نية التعبد لله في ذلك العمل. hendaknya di dalam hatimu senantiasa ada niatan untuk melakukan amalan ibadah itu. وأن يكون في قلبك من الخشية ورقة القلب والإقبال على الله ما يجعله عملا عظيما عند الله. Dan hendaknya ada pada dirimu rasa khasyah, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan amalan tersebut akan menjadi besar pahalanya di sisi Allah. وكلكم يعلم قصة المرأة البغي الزانية التي سقت كلبا فغفر الله لها وأدخلها الجنة. Dan mungkin antum semuanya mengetahui sebuah kisah, yaitu kisah seorang wanita pezina yang mana dia mendapati seekor anjing yang dalam keadaan haus, maka dia memberikan minum kepadanya sehingga dengannya Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosanya dan memasukkannya ke dalam surga. ليس كل من سقت كلبا دخلت الجنة. Bukan maknanya setiap orang yang memberi minum kepada seekor anjing masuk surga. ولكن هذه المرأة كما قال ابن تيمية قام في قلبها وحصل في قلبها من الخشية والإقبال على الله من أعمال القلوب ما جعل ذلك العمل اليسير عظيما وسببا للمغفرة ودخول الجنة. Akan tetapi sebagaimana disebutkan oleh Ibnu Taimiyah dan selainnya, yang menyebabkan wanita tersebut masuk surga bahwasanya pada wanita tersebut ada rasa khasyah, ada rasa pengagungan kepada Allah Subhanahu wa taala yang dengannya akhirnya amalan yang ringan tersebut memberi minum kepada seekor anjing yang hampir mati karena kehausan, dengannya dia mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Al-khulasah, maka kesimpulannya, al-'abdul muwaffaq, seorang hamba yang mendapatkan taufik, huwa alladhi yabhathu an mardatillahi 'azza wa jalla. Dia adalah seorang yang mencari keridhaan Allah Azza wa Jalla. Qad takunu fi 'amalin la yantabihu wa la ya'bahu bihi katsirun minan nas. Bisa jadi itu pada suatu amalan yang mungkin kebanyakan manusia tidak perhatian padanya. Wa hadzal babu babun wasi'un wa tawilun jiddan. Dan bab ini adalah bab yang sangat luas dan panjang. Walakinnana nakhtimuhu bi tanbihatin muhimmah. Akan tetapi kita menutupnya dengan beberapa tanbihat, beberapa peringatan yang penting. At-tanbihul awwal. Peringatan yang pertama. Laisa kullun nasi yastati'una al-qiyam bi jami'il a'malis salihah. Tidak setiap orang dia mampu untuk melakukan seluruh amalan saleh. Walakinna al-muwaffaqa huwa alladhi yahrisu ala an la takhlu sahifatuhu min 'inda Allah min al-a'mal al-mutanawwi'ah. Akan tetapi seorang yang mendapatkan taufik adalah seseorang yang dia bersemangat agar jangan sampai catatan amalannya itu kosong, catatan amalannya di sisi Allah itu kosong dari amalan-amalan yang beragam. Fayanwi fi'la jami'il a'mal. Sehingga dia meniatkan di dalam hatinya untuk bisa mengamalkan seluruh amalan itu. Fa in tayassarat lahu ba'dul a'mal, apabila dimudahkan baginya untuk melakukan sebagian amalan, fa'alaha wa nala ajraha, maka itu adalah baginya dan dia akan mendapatkan pahalanya. Wa in fatahu ba'dul a'mal, dan apabila terlewatkan sebagian amalan, kataballahu lahu al-ajra ala niyyatihi, maka Allah akan menuliskan untuknya pahala dari niatnya tadi. Wa lam yatruk al-a'mal allati yaqdir 'alayha, dan dia tidak akan meninggalkan amalan yang dia mampu untuk melakukannya. At-tanbihu ats-tsani, tanbih yang kedua, laisa kullu man waffaqahu Allah li'amalin min al-a'mal as-salihati khairun wa afdalu mimman lam yuwaffiqhu Allah lidzalika al-'amal bi khususihi. Tidak setiap orang yang Allah berikan taufik untuk melakukan suatu amalan dari amalan-amalan saleh, maka dia otomatis lebih baik dan lebih afdal dari orang yang tidak Allah berikan taufik untuk melakukan amalan itu. Faqad la yuwaffiqu Allahu ba'dhan nasi li ba'd al-a'mal bi khususiha, walakinna Allah yuwaffiquhum li a'malin a'zam wa akad wa afdal. Terkadang
Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan taufik kepada sebagian manusia untuk melakukan amalan itu. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepadanya untuk dia bisa melakukan amalan-amalan yang lainnya yang jauh lebih besar pahalanya dan jauh lebih wajib dan jauh lebih besar manfaatnya dibandingkan amalan tersebut yang dia tidak mampu untuk melakukannya. Al-maghrur, maka seorang yang tertipu dengan dirinya, al-mu'jabu bi nafsihi, orang yang merasa ujub dengan dirinya, yanzur ila al-akhar, dia melihat kepada orang lain. Hadza la yaqra al-Qur'an. Orang ini enggak baca Quran. Hadza la yajlisu ba'da asy-syuruq. Ini tidak la yajlisu ila asy-syuruq ba'da al-fajr. Orang ini tidak duduk sampai syuruk ketika setelah fajar. Hadza la yusalli ma'ana at-tarawih. Orang ini enggak salat tarawih bersama kita. Hadza la yahdhuru ad-dars. Yang ini enggak hadir dars. Hadhihi an-nadhrah, maka orang yang melihat dengan penglihatan ini, qad yakunu fiha ba'd al-ghurur wal-'ujub, maka bisa jadi pada dirinya ada sebagian sifat tertipu dengan dirinya dan bangga dengan dirinya. Li'anna Allah waffaqahu li hadhihi al-a'mal yanzuru ila al-akharin nadhrat istihqar wa istisghar. Karena dia melihat Allah memberikan taufik kepadanya untuk amalan ini, kemudian dia melihat kepada orang lain dengan penglihatan merendahkan. Wa qad yakunu dhalika alladhi taraka hadhihi al-ibadat al-mustahabbah, dan bisa jadi orang-orang yang dia pandang rendah tadi yang meninggalkan sebagian ibadah-ibadah yang mustahab ini, qa'iman bi a'malin wajibah, mereka melakukan amalan-amalan yang wajib. Falau jalasa walau ata bi hadhihi al-a'mal al-mustahabbah wa taraka al-wajibah la athim. Yang mana mereka andaikan melakukan amalan yang mustahab ini dan meninggalkan amalan yang wajib, mereka akan berdosa. وقد يكون ترك هذه الأعمال المستحبة ولكنه وفقه الله لأعمال أخرى مستحبة أفضل وأعظم وأكثر منك. Dan bisa jadi dia meninggalkan amalan yang mustahab ini, akan tetapi dia melakukan amalan-amalan mustahab yang lainnya yang jauh lebih afdal, dan dia beramal dengan jumlah yang lebih banyak dibandingkan amalanmu. وقد يكون عملك كثيرا وعمله قليلا. Dan bisa jadi mungkin amalanmu banyak dan amalannya dia sedikit. ولكنه يكثر من التوبة والاستغفار والاحتقار لنفسه. Akan tetapi dia jauh lebih banyak bertaubat dan beristighfar kepada Allah dan merendahkan dirinya di hadapan Allah. وأنت تفعل بعض المستحبات وعندك العجب وعندك الغرور والاغترار بالطاعة. Dan dirimu walaupun melakukan banyak dari amalan mustahabbat, tapi ada pada dirimu ujub, sifat tertipu dengan diri sendiri. فيقبل الله عمله اليسير, sehingga Allah lebih menerima amalan dirinya dia walaupun itu sedikit. ويعطيه الأجر الكبير على taubatihi wastighfarihi wahtiqarihi li nafsihi, dan memberikan kepadanya amalan pahala yang besar dengan taubatnya dan menghinakan dirinya, dia menghinakan diri di hadapan Allah. Wa ana au anta in kunna min ahli al-ightirar wal 'ujb, dan saya demikian pula engkau, andaikan kita termasuk dari orang-orang yang ujub dan tertipu dengan diri sendiri, qad yubtilu Allahu amalana, qad yubtilu Allahu a'malana as-salihah, dan maka bisa jadi Allah Subhanahu wa taala membatalkan amalan saleh yang kita lakukan. Wa yahillu 'alaina al-wizru wal ithmu, dan menggantikannya dengan dosa dan hukuman. Li'anna al-'ujba sailun qawiyyun yajtarifu al-a'mal, karena ujub itu ibaratnya adalah banjir yang besar yang akan menghanyutkan pahala amalan. Yubtiluha wa tanqalibu 'alaika athaman wa awzara, yang akan membatalkan amalan dan akan membalikkannya menjadi dosa dan hukuman. Qad takun muwaffaqan li ba'd al-a'mal as-salihah, lakinna 'indi wa 'indaka min al-a'mal as-sayyi'ati wal ma'asi asy-syai' al-katsir. Bisa jadi pada dirimu dan pada diriku amalan-amalan yang saleh, namun di sana juga ada pada diri kita mungkin amalan-amalan yang jelek yang jauh lebih banyak.
وذلك الرجل الذي نحتقره ونستصغره dan orang tadi yang kita merendahkan dan menghinanya, عنده تقصير في بعض المستحبات. Dia mungkin padanya ada kekurangan pada sebagian amalan mustahab. لكنه بعيد من كثير من المعاصي التي أنا وأنت نقع فيها. Namun dia jauh dari perbuatan dosa, perbuatan kemaksiatan yang kita terjatuh padanya. لكننا مستورون بستر الله. Hanya saja kita tertutupi dosa-dosa dan aib kita dengan penutupan sitar dari Allah. فالواجب أن ننظر إلى عيوبنا وتقصيرنا وأخطائنا ومعاصينا. Sehingga yang wajib untuk kita melihat kepada kekurangan kita, aib-aib kita. وألا ننشغل بتقصير غيرنا. Dan jangan kita menyibukkan diri dengan kekurangan yang ada pada orang lain. من فتش عن نفسه وحاسبها انشغل بها واستحى من نفسه. Maka seorang yang lebih mendahulukan untuk melihat dirinya, memeriksa dan mengoreksi dirinya sendiri, aib dan kekurangannya, dia akan sibuk itu dari mengoreksi aib orang lain dan dia tidak akan tercukupi dengannya. التنبيه الثالث وهو قاعدة مهمة. Tanbih yang ketiga, dan ini adalah kaidah yang penting. الأعمال المتنوعة. Amalan-amalan yang beragam tadi. منها ما هو فاضل ومنها ما هو مفضول. Ada yang sifatnya itu fadil dan ada yang sifatnya mafdhul. Fadil amalan keutamaannya lebih dan ada yang keutamaannya kurang. كلاهما فيه خير وفضل. Pada setiap amalan tadi, padanya ada keutamaannya masing-masing. أحدهما أعلى من الآخر. Yang satu keutamaannya lebih tinggi dibandingkan yang lain. هذا أمر واضح. Ini perkara sesuatu yang jelas. القاعدة dan kaidahnya أن الفاضل bahwasanya amalan yang fadil tadi قد يقترن به terkadang bergandengan dengannya من المصالح dengan berbagai maslahat ما يجعله مفضولا ما يجعله فاضلا. أن المفضول bahwasanya amalan yang mafdhul yang keafdalannya lebih rendah, lebih sedikit, قد يقترن به terkadang bersambung atau bergandengan dengan sebab-sebab من المصالح dari kemaslahatan-kemaslahatan ما يجعله فاضلا yang menjadikannya amalan yang lebih afdal, ما يجعله أفضل من الفاضل, menjadikan amalan itu lebih afdal dibandingkan amalan yang fadil. وهذا أمثلته كثيرة. Dan ini contohnya banyak. كما ذكرت لكم من ترك الجلوس بعد الفجر في المسجد ورجع لإيقاظ أهله. Seperti misalnya tadi kita sebutkan seorang yang meninggalkan duduk di masjid dan lebih memilih untuk pulang ke rumahnya dan membangunkan keluarganya. الجلوس في المسجد فاضل. Duduk di masjid ini amalan yang besar keutamaannya. والرجوع إلى البيت وإكمال الأذكار والقرآن في البيت مفضول فيه خير لكن أقل. Dan seorang yang pulang ke rumahnya di waktu itu dari sisi keutamaan kurang. لكن إذا كنت سأرجع لإيقاظ أهلي هنا انقلب المفضول فاضلا. Maka apabila dia meniatkan pulang ke rumahnya, keluar dari masjid dan pulang ke rumahnya dengan niat untuk membangunkan keluarganya, maka berubah yang tadi keafdalannya lebih sedikit menjadi lebih afdal. كذلك في الصلاة في التراويح مثلا. Demikian pula misalnya dalam perkara salat tarawih. جئت أريد أن أصلي في الصف الأول. Aku ingin untuk datang salat di saf yang pertama. لم أجد إلا مكانا واحدا فارغا. Dan aku tidak mendapati melainkan satu tempat yang kosong. مثلا قريبا من المروحة أو المكيف. Misalnya tempat yang kosong itu dekat dengan kipas angin atau AC. وهذا يؤذيني ويزعجني عن الخشوع في الصلاة. Dan ini menggangguku dan menyibukkanku dari khusyuk di dalam salat. أو لم أجد إلا تلك الزاوية وفيها أولاد صغار يلعبون ويزعجون. Atau dia mendapati satu tempat kosong di saf pertama tadi, tapi di pinggiran yang mana di situ dekat dengan anak-anak yang mereka bermain dan ramai. أو وجدت فيها أناسا لهم رائحة ليست جيدة لا تساعد على الخشوع. Atau mendapati di satu tempat yang kosong tersebut ada orang-orang yang dia ketahui mereka memiliki bau yang tidak sedap,
yang akan mengganggu kekhusyuannya. هذا مثال لم أره ولم أجده في هذه البلاد بفضل الله جل وعلا. Ini hanya contoh, dan kata beliau, saya tidak mendapati yang seperti ini di negeri ini. صلينا في مساجد الذين يعملون في أعمال الدنيا وفي غيرها الحمد لله أمان. Jadi kata beliau, pengalaman beliau sholat di sini atau di selainnya yang di situ ada orang-orang yang bekerja, beraktivitas, alhamdulillah aman. Tidak ada jawab. هذا من باب المثال ويذكره العلماء. Ini hanya sebagai contoh, namun ini sebenarnya disebutkan juga oleh para ulama. فلا تغضبوا من أمثلة. Sehingga jangan marah dengan contoh ini. للتوضيح فقط. Ini hanya untuk sifatnya menjelaskan. القاعدة عند العلماء. Kaidah di sisi para ulama. الاعتراض على المثال ليس من شيم الرجال. Mengkritik contoh itu bukan sifatnya seorang lelaki, tidak gentle. وإن كان الأحسن أن يمثل الإنسان بالمثال المناسب. Walaupun sepantasnya ketika seorang memberi contoh itu contohnya yang pas. على كل حال هذا الصف الأول هو الفاضل والصف الثاني هو المفضول. Maka shaf yang pertama itu sesuatu yang fadil, keutamanya lebih besar dibandingkan shaf yang kedua. Maka shaf kedua itu disebut yang mafdul, keutamanya lebih sedikit. إذا كان في الصف الأول الفاضل شيء يضر بالخشوع مثلا. Dan apabila mungkin di shaf pertama ada sesuatu yang memadaratkan dari segi kekhusyuan misalnya, الأحسن أن ترجع إلى الصف الثاني أو الثالث أو الرابع. Maka yang lebih baik engkau mundur ke shaf yang kedua, ketiga atau keempat. وتصلي بخشوع. Dan engkau salat dalam keadaan lebih khusyuk. فالصلاة في الصف الثاني أو الثالث بخشوع أفضل من الصلاة في الصف الأول بدون خشوع. Maka salat di shaf kedua, ketiga tapi dengan khusyuk ini lebih afdal dibandingkan seorang salat di shaf pertama tapi dia tidak khusyuk. وهكذا صلاة التراويح مع جماعة المسلمين. Demikian pula salat tarawih bersama dengan jamaah kaum muslimin. أفضل من رجوع الإنسان إلى بيته والصلاة في بيته على الصحيح من أقوال أهل العلم. Ini lebih afdal dibandingkan seorang pulang ke rumahnya dan salat di rumahnya. Ini pendapat yang rajih dari pendapat ahlul ilm. لكن بعض الناس قد يكون له حال خاص يحتاج أن يصلي في البيت. Akan tetapi mungkin di sana ada orang-orang yang memiliki keadaan khusus, keadaan tertentu yang lebih afdal bagi dia untuk pulang ke rumah. وأمثلة ذلك كثيرة. Dan contoh-contohnya sangat banyak. رجل ليس قريبا منه أي مسجد إلا مسجد يقرأ آية ثم يركع آيتين ثم يركع ليس هناك صلاة يعني جيدة للتراويح. Seorang misalnya tinggal di suatu tempat yang masjidnya itu jauh-jauh dan yang dekat dengannya itu salat tarawihnya itu cepat, dia hanya baca ruku seterusnya. لا يقيم ركوعها ولا خشوعها ولا قراءة صحيحة ولا شيء من ذلك. Sehingga dia tidak memanjangkan dari berdirinya, dari rukuknya atau membenarkan di dalam membacanya. فهو يرجع إلى بيته فيصلي ما يسر الله له بالطريقة الصحيحة. Maka dia lebih memilih untuk pulang ke rumahnya dan sholat di rumahnya dengan melaksanakannya dengan cara yang sahih. أيها الإخوة الكرام. Maka saudara-saudaraku yang mulia, أبواب الخيرات كثيرة جدا. Pintu-pintu kebaikan itu sangatlah banyak. والطاعات المتنوعة متعددة وكثيرة جدا. Dan amalan ketaatan itu sangat beragam dan sangat banyak pula. ولا حجة ولا عذر لأحد في التقصير في كثير من أنواع العبادات. Sehingga tidak ada uzur, tidak ada hujjah bagi seseorang yang dia banyak meninggalkan dari amalan ibadah. فمن لم يستطع عبادة معينة فإنه يستطيع أن يقوم بأنواع كثيرة من العبادات. Maka barang siapa yang tidak mampu untuk melakukan suatu ibadah tertentu, maka dia masih bisa melakukan ibadah-ibadah yang lain yang banyak. ومن فرط وانشغل أو تشاغل في هذا الشهر العظيم والموسم الكريم. Dan barang siapa yang tersibukkan atau menyibukkan dirinya dengan sesuatu di bulan yang mulia ini, فلن يشعر بالندم إلا بعد فوات الأوان. maka dia tidaklah merasakan menyesal melainkan setelah dia terpisah darinya. سيشعر بالندم في موقفين. Maka dia akan menyesal di dua tempat. الموقف الأول ساعة الاحتضار.
Tempat yang pertama yaitu ketika dia dibangkitkan. حين يستدبر الإنسان الدنيا ويستقبل الآخرة. Ketika seseorang meninggalkan dunia dan dia menuju alam akhirat. ويتمنى لو يعطى مهلة ليراجع نفسه ويعمل صالحا. Dan dia berangan-angan andaikan dia diberikan sesaat saja waktu, kesempatan untuk dia bisa beramal. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. Hingga ketika datang kematian kepada mereka, mereka mengatakan, ya Rabb kami, kembalikanlah kami. لماذا؟ Untuk apa? لماذا يطلب الرجوع؟ Kenapa dia menginginkan untuk bisa kembali? لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Mudah-mudahan aku akan mengamalkan amalan soleh yang dulu aku tinggalkan. لا يتمنى الموت إلا الرجوع إلى الدنيا. Maka dia tidak berangan-angan ketika mati tersebut melainkan dikembalikan ke dunia. أنت وأنا لو متنا ماذا نطلب من الله؟ Maka saya dan engkau, maka ketika kita meninggal, apa yang akan kita persiapkan di hadapan Allah? نطلب أن يرجعنا إلى الدنيا. Maka kita berangan-angan untuk bisa kembali ke kehidupan dunia. لماذا؟ Untuk apa? لكي نعمل صالحا. Agar kita bisa beramal saleh. ها نحن الآن موجودون في الدنيا فلنعمل صالحا. Nah, ini kita sekarang masih hidup di kehidupan dunia. Ayo kita beramal saleh. الموقف الثاني الذي يتحسر فيه المفرطون. Tempat yang kedua, yang mana mereka orang yang bermalas-malasan akan merasa menyesal. حين توفى كل نفس ما كسبت. Ketika seseorang diwafatkan, masing-masing dengan apa yang membawa apa yang dia amalkan. وتجزى كل نفس بما عملت. Dan dia akan dibalas dengan apa yang dia usahakan. ويدخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار. Dan ketika penduduk surga telah masuk ke surga dan penduduk neraka masuk ke neraka. هنا يقولون. Maka ketika ini mereka akan mengatakan, ربنا أبصرنا وسمعنا farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ya Rabb kami telah melihat, kami telah mendengar, maka kembalikanlah kami kehidupan dunia agar kami bisa beramal saleh karena sekarang kami telah yakin. Ayyuhal ikhwatul kiram, maka saudara-saudaraku yang mulia, dhahaba usbu'un wa baqiyat thalathah. Maka telah berlalu 1 pekan dan masih ada 3 pekan. Unzur fi halika madza fa'alt. Maka lihat keadaanmu, apa yang telah engkau amalkan. Wa mas sabab. Dan apa sebabnya. Wa sahih as-sayr. Dan perbaikilah perjalananmu. Wa sari' fil khair. Dan bersegeralah untuk melakukan kebaikan. Wabda' safhatan jadidatan min yawmika hadha. Dan mulailah lembaran baru dengan hari ini. In kunta muhsinan fazdad fi ihsanik. Apabila engkau telah berbuat kebaikan sebelumnya, maka tingkatkanlah kebaikan itu. Wa in kunta musian fa aqli' an isa'atik. Wa in kunta musian fatruk isa'atak. Dan apabila engkau melakukan kesalahan atau termasuk orang yang salah, maka tinggalkan kesalahan itu. In kunta muqassiran wa mufarritan fastadrik ma fat fa innahu la yazalu fil waqti muttasa'. Dan apabila engkau termasuk orang yang bermalas-malasan, maka gapailah apa yang telah berlalu dengan lebih bersemangat lagi. As'alullah bimannihi wa karamih. Maka aku minta kepada Allah dengan kemuliaan dan kedermawanannya, an yaj'alana min ibadihi al-muwaffaqin fi hadha asy-syahr. Agar menjadikan kita semuanya termasuk orang-orang yang mendapatkan taufik di bulan yang mulia ini. Wa an yuwaffiqana lima radih. Dan agar memberikan taufik kepada kita dengan apa yang Allah ridai. Wa yaj'alana mimman yattaqih. Dan menjadikan kita termasuk orang-orang yang berjumpa dengan Allah. Alla yansarima hadha asy-syahr illa bi dhanbin maghfur. Sehingga kita tidak melewatkan bulan ini kecuali dengan dosa yang telah terampuni. Wa sa'yin mashkur. Dan usaha yang disyukuri. As'alullah an yahfazakum ayyuhal hadirun. Al-hadirun. As'alullah an yahfaz al-hadirin wal mustami'in. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga orang-orang yang hadir, para hadirin dan para pendengar. Wa an la yuriyana wa la yuriyakum fi anfusina wa la man nuhib su'an wa la makruha. Dan agar jangan sampai Allah Subhanahu wa taala menampakkan dari diri kita dan orang-orang yang kita cintai berupa kejelekan. Walhamdulillahirabbil alamin. Walhamdulillahirabbil alamin. Tafaddalu hafizakumullah.